De pleats fan de famylje Vriezinga yn Wergea is fan 'e middei ôfbaarnd. Foar safier bekend binne der gjin slachtoffers. De brân waard efkes nei trijen melden. Twa brânwachtauto's fan Grou en Ljouwert wiene yn Wergea om de brân te bestriden. De eigners wiene op it stuit fan de brân net oanwêzich. Vriezinga is foar saken yn Brabân. It fjoer grypte hurd om him hinne. Troch de hurde wyn, no dan giet it razend hurd. Hè. Nei binnen 10 minuten is eigenlik de hiele saak fuort. It giet hiel hurd mei dy wyn. Nei alle gedachten is de broei de oarsaak fan de brân. Buorlju wiene der fan 'e middei fluch by. Hy is dus de brân ûntsnapt. En no ja, hy moat wer in plakje ha, want hy kin fannacht net bûtendoar wêze. En no ja, ik bin de neiste buorman, of ien fan de neiste buorlju en hy giet noch mei my mei. Hoe grut de skea is, is noch net bekend.